Яхь санна, е дӀабаха болаш бола метте. ДӀабаха болаш бола метте, масала, рузба ламаз деш лакъа мотт я, ну, масала, гаьна, кхыча юрта. Кхыча юрта. Кхыча юрта дӀабаха важиб дий яхар дац. Примерно, е бахаш моттиг я, е, масала, юртара арахьа ба ераш, города арахьа ба ераш, цхьа хьунагӀа хала ба ераш, е цхьаннахьа пустыне хала ба, кхычахьа моттиг я, бакъ болх бе дӀабаха, бакъ вахта болх бе дӀабаха нах ба. Ну, цхьабакъда, 10 километр яле, 5 километр, 10 километр яле, 20 километр яле, кхыча юрта хьо дӀавахачул тӀехьагӀа, масала, машен дӀавахача, тӀаккха рузба деш моттиг я, цига дӀавахар декхар да хӀара или декхар дац? Цига Ӏеш болча наха, из цар декхар дац цох, важиб дац цох. Ну, цхьабакъда, уж Ӏеш болаш бола метте, город хилда из, юрт хилда из. Цу чу рузба ламаз оттадеш да, ераш Ӏеш болча метте. Ну, ахьа дӀаваха цига, дукха гаьна яле, 30 километр яле, 40 километр дӀабаха вай, рузба дар важиб да. Из яхьан, уж бахаш болча метте, уж бахаш болча юрта, из шахьар чу рузба оттадеш бале, ераш сайцача метте. Из гаьна яле дӀабаха рузба де важиб да. Ну, цхьабакъда, ераш сайцача метте, ераш арахьа ба, ераш шахьар чухьнахьа бац, ераш арахьа ба ераш. Цу шахьаре дӀабаха безий ахар, из гаьна хилча, из 10 километр хой тхоги, безац ахар. Беза йоах цхьаболча Ӏаламнаха, нагахьа санна царна азан даьчул тӀехьагӀа хьахозе. Масала, доазув да. Дийций, масала, доазув да, ер юрт кхоачалуш я, ер арахьа болх беш вола, масала, 1 километр ва ер, 2 километр ва ер, арахьа ва ер. Масала, цхьабакъда цар деш дола азан укхунна хьахозе, тӀаккха уже жоп далар декхар да укхунна. ХӀана аьлча рузба ламаза декхар да азан хьахозачоа, аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам.